Khwlainai, khwlainai. Yathek harwi phan khe bunai. Thwnglainai, thwnglainai. Yathek harwi phan khe bunai. Sakni kolom twino khiklaiwi, bethanino chwng mechenwi. Nai, bo hwnkha hwnkhe Sibaijila district ni post, tabuk chwng 7 tarikh o je TTADC Super League cholinai, cholinai chwng abo declare khlaijak. Tei borokni obo yang camp khaijak, yang kisa chakdi. Chakdi. Omo rok, o player rok hwnkha hwnkhe, omo hwnkha hwnkhe Sipaijala district ni player rok. Borok tabuk practice oro khlai tongo Jompuijala play center o. Hwnkhe yang sir no chwng kisa swngnai. Sir, oro player je tongnai rok obo koijna ka? O, oro tabuk motamuti 16 jona tong. 16 jona. Hwnkhe 16 jona jotono kaham player no. Hwnkhe chwng ADC government tei saklaijak char jona phatani nahari manna hwnmani. A char jona phatani le nahaka? O, abole chwng nahanya ku, mane chwng nahanya ku to hwnmaya, kwnwi to nahanka Assam ni. Khoroknwi nahaka? Hwnkhe bongni team o khoroknwi nahajak phatar hasteni. Hai phano tei khoroknwi nahanai? Tei khoroknwi nahanai. Tei khoroknwi nahanai. Abo khe Manipur ni wngnai. Manipur ni wngnai. Mane chwng ta contact khai tongo borok bai. Borok 5 tarikh o taba 6 tarikh o phainai. Phaikha. Hwnkhe first match to 7 tarikh udbodhon match hinwi chwng khnakha. Sibaijala district bai West District B. West District B. West District B. Hwnkhe tamo wansok? Mane a din ni match no mane painai da na bomtwi tamo bomtwi khe wansok? Painai to hwnmaya, chennai bo hwnwi maya. Khela wngkha to abo to har jit jotoni tongo. Ang saichung painai torofa, ek torofa abo to hwnmaya. Ani sai bini player phano hamwi mano. Ahai ya diba? Ar jodi ani sai bini player hamwi tongkha khai nichoi ang chennai. Ang bini sai jodi ani player hamwi tongkha khai ang nichoi painai. Tobe to field o ongkhorkha bolte ani chwrairokno ang obono kok sanai, ani chwrairokno ang abono daginai je ang judo rwlainani thangkha khai ba jekono kisa ang football phano thwngnani thangkha. Thwngnani thangkha khai to ang pai phainani muchungo. Aboni bagwi ang borokno koboknai je nini dom tongsak, field o thwngsak, paio, paino phaidi, ang sanani muchungo ta, ani chwrairokno. Hambai hwnkhe chwng yang nukha Sipaijala district ni sir, borok bo paisunai ama hai confirm to saya. Tobo khe borok paina bagwi thwngnai, abo to chwng saimankha. Hwnkhe chwng nuknai bwskang 7 tarik udbodhon match, Sipaijala district bai West District B. A jaga bo tini simi practice choli tongo West District ni bo. Hwnkhe bwskango chwng bongni khela rokno chwng nuknai. Manipur ni khoroknwi phainai, hwnkhe Assam. Assam ni khoroknwi. Hwnkhe chwng yang sir ni kok twi chwng khnakha. Hwnkhe amo twi khe bongni team yang setting khlai tongo, yang naisik naidi, line bachajak iko. Omorok hwnkha khe Sibaijala district ni player rok, yang kisa twlangdi. Chwng nailainai, yang twi khe hai khe chagwi thangdi. Hai khe chagwi thangdi khoroksa khoroksa khe. Omo hwnkha khe Sibaijala district ni player rok ta, TTADC Super League ni player rok. Hwnkhe chwng nukha chwng char jona phatarni phainai hinwi hwnmani, khoroknwi khe Assam ni sokpaijak, tai khoroknwi Manipur ni sokpainai hinwi chwng khnakha, sir songni khuktwi. Tei omorokno taklai Super League ni player rok ta. Khe yang chakdi, yang sir songno. Borok oro khorok bwrwi tongo. Borokno coaching khlaiwi tongnai staff rok. Yang chakdi. Wngkha. Ka sir no chwng tei waisa haino hai tei kisa question tongma bagwi chwng tei kisa ma swngphinai. Sir, hwnkhe tabuk oro je Sipaijala district ni je player rok tabuk oro mane player center o phai tongo, oro khe nini player rok koijona tong? Oro maximum no ani yaktwi swnamjak player no tongo, je jekhane tongthun, nini sana thangkhe to abo kaisa tamjani hwnma hai, nini Gumutio bo ani player tongo, Dholai o bo tongo, nini ko bo tongo, play center ni chwrai rok. Tobe khe tabuk jehetu obo inter district wngnani bagwi jotono jar jar district o thangbaikha. Obo khe chwng tabuk chini Sipaijala ni district ni oro bebak no singho bak no play center ni under ni player ebong chwng bohi rajyo ni char jona tubuna hwnwi ani manager nokno sai khna khna. Already Assam ni mangni sok paijak. Chwng mai chawi nai kisa o bela mai chama hingni borok bo tei tabuk sok pailiya na. Ar 6 tarikho flight bai sok painai tei Manipur ni kwnwi. Ebong agami chini o ADC League no bahai khe borokni mokolo naithok khai khela thwngman. Khela to har jit tongo. Tobe khela kaham da thwngkha thwngya, abono chini ekta ani plan thani ani obono koimung je हार हुए तो मत घबराना, विजय मिले तो मत इतराना, बीती खिलाड़ी भूल न जाना, आज रुके तो कल बढ़ जाना। Tini paiya ba khna painai. Adorsho khela chwng thwngnai, ama hai manosik nai, ama hai ongikar naino chwng o ADC League no thwngnai, ebong joto tok kaham khe thwngnai, kebo bai walaiya, kebo bai bulaiya, je noitikota khela no twi chwng thwngnai. Har jit khela jibono tongnaino, har mani nei me hwnkha khe bo kon dino khoroksa player wngmaya. Har jit abo wngkha onga ongi bai bo jorito, aboni bahai kaham khela da phunukmano, amo hai ekjon coach hisabwi ang abono ani Isorno thani ang diyaio, ani chwrairok kaham thwngthun, bui bai jate au o Jompuijala, Sipaijala ni team chephan chenthun kaham thwngkha, chephan chenthun, bebohar kaham, acharon kaham hwnjakthun, ang amo haino borokno sikarwi tongo tabuk obdi. Hambai khe sir. Yang sakdi. Wngkha. Ka sir no swng tei waisa haino hai tei kisa question tongma bagwi swng tei kisa ma swngphinai. Sir hwnkhe tabuk oro je Sipaijala district ni je player rok tabuk oro mane player center o phai tongo, oro khe nini player rok koijona tong? Oro maximum no ani yaktwi swnamjak player no tongo, je jekhane tongthun, nini sana thangkhe to abo kaisa tamjani hima hai, nini Gomoti o bo ani player tongo, Dholai o bo tongo, nini ko bo tongo, play center ni chwrai rok. Tobe khe tabuk jehetu obo inter district wngnani bagwi jotono jar jar district o thangbaikha, obo khe chwng tabuk chini Sipaijala ni district ni oro bebak no singho bak no play center ni under ni player ebong chwng bohi rajyo ni char jona tubuna hwnwi ani manager nokno sai khna khna. Already Assam ni mangni sok paijak. Chwng mai chawi nai kisa o bela mai chama hingni borok bo tei tabuk sok pailiya na. Ar 6 tarikho flight bai sok painai tei Manipur ni kwnwi. Ebong agami chini o ADC League no bahai khe borokni mokolo naithok khai khela thwngman. Khela to har jit tongo. Tobe khela kaham da thwngkha thwngya, abono chini ekta ani plan thani ani obono koimung je हार हुए तो मत घबराना, विजय मिले तो मत इतराना, बीती खिलाड़ी भूल न जाना, आज रुके तो कल बढ़ जाना। Tini paiya ba khna painai. Adorsho khela chwng thwngnai, ama hai manosik nai, ama hai ongikar naino chwng o ADC League no thwngnai, ebong joto tok kaham khe thwngnai, kebo bai walaiya, kebo bai bulaiya, je noitikota khela no twi chwng thwngnai. Har jit khela jibono tongnaino, har mani nei me hwnkha khe bo kon dino khoroksa player wngmaya. Har jit abo wngkha onga ongi bai bo jorito, aboni bahai kaham khela da phunukmano, amo hai ekjon coach hisabwi ang abono ani Isorno thani ang diyaio, ani chwrairok kaham thwngthun, bui bai jate au o Jompuijala, Sipaijala ni team chephan chenthun kaham thwngkha, chephan chenthun, bebohar kaham, acharon kaham hwnjakthun, ang amo haino borokno sikarwi tongo tabuk obdi. Hambai khe sir.